Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны иҭахаз Урыстәылатәи атурист игәаларшәара иазкыз акциа мҩаԥыргеит аҿар иахьа Аҟәа. 28 шықәса раԥхьа ақырҭқәа рхарала Аԥсны аҭыԥ змаз атрагедиатә хҭысқәа ргәаладыршәеит иахьа Очамчыра. Аԥсны араса ааӡара аус аиӷьтәра азҵаарақәа ирылацәажәеит анаука-практикатә конференциаҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит Беслан Аҩӡба Аҟәа араион ахада имаҵура аҟнытә ихы иақәиҭтәразы хаҭала ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Ари аусԥҟа инақәыршәан Аҟәа араион ахада инапынҵақәа рынагӡара инапы ианҵоуп Валери Смыр. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада иофициалтә саит. Аԥсны аҿартә политиказы ахеилак аԥшьгарала иахьа Аҟәа иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ахыбра аҿаԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит, иадыркит ацәашьқәа. Уи иазкын ааигәа ацәгьоуцәа иҭадырхаз Урыстәылатәи атурист игәалашәара. Акциа иалахәыз еицҿакны ирҳәон Аԥсны асасцәа ас еиԥш рызныҟәара ӷәӷәала ишақәӡбо, ари аҩыза атрагедиатә хҭыс ҳәынҭқарра аҳаҭыр шыланарҟәуа. Сегодня Государственный комитет Республики Абхазия по молодёжной политике решил выразить свои соболезнования. На самом деле, это трагедия не просто российского народа, это трагедия вообще общества в целом. Не бывает своих и чужих. И мы сегодня вместе с нашей молодёжью решили выразить, вот, честно сказать, это очень тяжко. Это не должно быть нигде и никогда. Это неправильно. И мы это понимаем. И придя сегодня сюда, мы хотим показать, что несмотря на то, что молодёжь на сегодняшний день не в силах менять практически всё, но какие-то вещи мы можем менять. И молодёжь растёт у нас хорошая, и она понимает, что это неправильно. И мы решили сегодня выразить своё соболезнование. Соболезнование этой семье, соболезнование народу, соболезнование абсолютно всем, потому что такое не должно происходить, и мы к этому неравнодушны. 1989 шықәса аҽеиҩшамҭазы аԥсуааи ақырҭқәеи реиҿагылара акыр иџьбарахо иалагеит. Ииуль 15 рзы Аҟәатәи аидысларақәа раан иҟалеит аԥсҭбарақәа. Анаҩс Очамчыра Аалӡга аӡиас иху ацҳаҿы аԥсуаа ирылдыршеит хыԥхьаӡара рацәала иаауаз ақырҭқәа раанкылара. Ари аҭыԥ аҿы иахьа 28 шықәса раԥхьатәи атрагедиатә хҭысқәа ргәаладыршәеит. Ииуль 15, 1989 шықәса амш актәи азыбжазы Очамчыра араион ауааԥсыра ажәабжь рылаҩит хыԥхьаӡара рацәала ақырҭцәа бжьарла рҽеибыҭаны ақалақь иалсны Аҟәаҟа ацара ргәы ишҭоу. Дара ргәы иҭан уаҟа имҩаԥысуа аԥсуааи ақырҭқәеи реидысларақәа рхы рыладырхәырц. Усҟан араион напхгара азҭоз Сергеи Багаԥшьи амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи ирыӡбеит Аалӡга аӡиас иху ацҳаҿы ақырҭцәа рымҩа акра. Арахь иааганы идыргылеит ԥслымӡла ирҭәыз амашьына дуқәеи абылтәы зланыҟәыргоз автомашьынеи, анаҩс иара ацҳаҿы амца ацраҵаны ирыблит. Ас еиԥш аӡбамҭа ахьрыдыркылаз азы араион ахада имаҵураҟынтәи ихы дақәиҭтәын. Амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа рганахьала ашьауӷатә ус хацыркны абахҭа иҭаркит. Арҭ ахҭысқәа ргәаларшәо амитинг аҟны ицәажәоз ирҳәон ацҳаҿы ақырҭқәа аанызкылоз ишрыцхраауаз тҟәарчалаагьы. Аԥсны ахаангьы ампыҵахалаҩцәа ачычон, аиҳарак мрагыларахьтәи ҳгәылацәа, ршовинисттә политика ааӡамҭацәа, 20-тәи ашәышықәса аҩбатәи азыбжаҿы рыҽҭҳәаны иаҳҿагылеит Сталини Бериеи ишьҭарҵахьаз амҩала ирзынагӡоз џьашьа. 80-тәи ашықәсқәа раан усҟантәи рполитика ахаҵгылаҩцәа, амилаҭ еилыхцәа, аекстремистцәа Звиад Гамсахурдиа иҩызцәа Костава, Церетели, Ҷантуриа рнапхгарала иаҳзырукәахьаз азымхозшәа ҩ-милаҭк аиҿагыларахь ҳкылыргеит иахьа ҳахьгылоу ацҳаҿы 1989 шықәса 15-16 рзыҳәа. Хаҭала ииультәи ахҭысқәа ирылахәыз еиҭаргәаладыршәеит бџьарда ақырҭқәа ирҿагылаз аԥсадгьыл апатриотцәа иаадырԥшуаз афырхаҵареи агәымшәареи. Адиректорс дҳаман Грузовой парк аҟны Иури Константинович Какубаа. Даасыԥхьан абас сеиҳәеит, Еҭер, иҳәеит, ишыбҭаху иҟаҵа, иҳәеит, ибҭаху ҟаҵа, иҳәеит, амала ацҳа ааныбкылароуп, ацҳа ахьы амашьынақәа бгароуп ҳәа сеиҳәеит. Избан, Константинович, сҳәан, около 40 тысяч Гал иааины игылоуп ақырҭцәа еиқәных, абџьар рыманы иҳақәларц иаауеит ҳәа сеиҳәеит. Нас исылшоз ахәыҷы ҟасҵеит, аҷкәынцәа сыццырхырааны амашьынақәа абра, абнахь нахьхьи амашьына ахьгылоу иахьыжәбо инаркны абранӡа амашьынақәа гылан. Амҩа ҳкын ҳашгылаз, амашьына абелаз абжьы ҳаҳаит. Ҳашгылаз акәымкәан, ари абелаз аауеит. Ишааиуаз, ус Оҭар Салиа даакылсит, Оҭар Салиа аҩныҵҟатәи аусқәа рҟны араион аҟны иҟаз Маткала ҳәа амилиционер дицын. Оҭар ус акоманда ииҭеит, аҩада ирханы ҩынтәҟа-хынтәҟа ухыс ҳәа иеиҳәеит. Ари ҩынтә-хынтә раҟара данхыс, уантәи ахысра ҟалеит. Апулемиот ақәгылан хыхь, апулемиот ала ахысра ҟалеит, ашәарыца бџьарқәа рыла ирацәаӡаны ахысрақәа ҟалеит. Ашьацма ҳаахеит, исгәалашәаӡом нырцәынтәи аарцә ҳаҩны ҳшааз. Ара ҳахьааиз ажәлар еизаны еилагылан. Абас ауп ишалагаз убри аҽны. Шәхаҵкы сцааит, Очамчыраа рыҷкәынцәа, аԥхьа ԥҳәызба днаргылан, аԥҳәызба лхаҿсахьа аибашьраан иаанаго аҵакы сара ибзиаӡаны издыруеит, иаанызкылаз убысҟан ижәыларц идәықәлаз ҳаӷацәа. Иахьатәи арыцхә, иахьатәи амш, ииуль 15, 89 шықәса рзы, иуҳәар алшоит, иуҳәар ауеит, аԥсуа жәлар рзыҳәан ари ахатә ҭыԥ ааннакылоит. Насгьы ахатә ҭыԥ иааннакыло аиқәаҵәа амш ҳәа иазуԥхьаӡар ауеит. Ҳара ҳаԥсуа ҭоурых аҟны ианакәзаалакгьы агәаҟрақәа ҳацын, иахьатәи ҳамоу ҳҳәынҭқарра иахьа ҳахьыҟоу ҳааирц азыҳәан зны хыхь ҳшьапы ҳанықәгылоз ыҟан, зны ҳанкаҳауаз ыҟан, урҭ ахҭысқәа зегьы шәа ижәдыруеит. Араион ахада Хьырԥс Џьопуа иҳәеит, усҟантәи аамҭазы апатриотцәа иаадырԥшуаз агәымшәара иага аамҭа царгьы изызҳауа абиԥарақәа рзы иҿырԥшыганы ишаанхо. Аԥсуа милаҭ хақәиҭра ақәԥараҿы иахьа иазгәаҳҭо ахҭыс арыцхә акрызҵазкуа акакәны иҟоуп. Абра аиҳабацәа, абри иалахәыз, хаҭала избаз, напхгара азҭоз, араион усҟантәи анапхгара, аҭак зыԥхықәу аусзуҩцәа, абра Владимир Гәырџьуа усҟантәи апрокурор, Даур Шларба иахьа дмааит, аха Сергеи Васили-иԥа дышәгәалашәеит, абра иеидгылоу Ваниа Какалиа иоума, Еҭери иԥхаҵкы, иԥсаҭа бзиахааит, баб Цим, абарҭқәа рызегь аҷкәынцәа, Тапал, Ҵәыџьба, Шоуа, Азарантәи ахәыҷ, даара уи нас хьыӡҳәала иԥсыз, иҭахаз, ахәра зауз, иара ус абри ақалақь аҿы иқәынхо ауааԥсыра, акәша-мыкәша иҟоу ақыҭақәа, ҳаԥсуа қыҭақәа, Кәтол, Баслахә, Ҭхьына, иарбан қыҭазаалакгьы, Тҟәарчал, абра ажәлар рҽеимаданы иҟарҵаз даара хҭыс дуӡӡоуп, избанзар уи ахыхьчара мацара акәымкәа, ҳажәлар реиқәырхараҿы, ҳадгьыл аиқәырхараҿы, амилаҭ қәԥара ус баша-маша жәамкәа, хаҭала ҳауаажәлар иаадырԥшуа афырхаҵароуп ҳәа агәра ҳажәлар зегь раԥхьа иргыланы агәра ргеит, аӷагьы абри даара дзызхәыцуа акакәны иҟалеит. Аҳәара уадаҩуп аалыҵга аԥшаҳәаҿы ақырҭцәа раанкылара залмыршахазҭгьы Аҟәа имҩаԥысуаз аидысларақәа руҵшәақәа зеиԥшрахоз. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны араса ааӡаҩцәа рассоциациа аԥшьгарала Аҟәа имҩаԥысит анаука-практикатә конференциа. Ари аус адгылара азыҟанаҵеит ақыҭанхамҩа аминистрра. Излацәажәоз азҵаарақәа Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Аконференциа аусура араса зааӡо анхамҩақәа реиҳабацәа реиԥш иалахәын Аԥснытәи Урыстәылатәи аҵарауаа, ҷыдала ари ақыҭанхамҩатә культура аарыхра аус знапы алаку. Иалацәажәон ҳаамҭазтәи атехнологиа араса ааӡара аус аҟны ахархәара азҵаара. Иахьа араса аарыхра хәыҷык ирмарианы иазныҟәоит, аарыхра мариоушәа днарбоит, аха убриаҟара ицахьеит иахьа адунеи аҟны атехнологиақәа аарыхратәы, ҳара хәыҷык иахьа ҳаҵахоушәа ҳбоит Аԥсны. Иахьа иҳалшоит абри адунеи аҟны иҟоу аԥышәарақәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны ирымоу аԥышәарақәа ҳхы иархәаны, ҿыцны абри ҳазнеирц, ҿыцны анхаҩцәа рҟынӡа инаҳгартә ҿыц технологиа. Иахьа џьабаа збо анхаҩцәа даара ирацәоуп, џьабаа рбоит, аха убригьы рџьабаа мҩак иқәцатәуп, ииашаны иҟарҵозароуп, иҟарҵо асорт рдыруазароуп, иалҵуа рдыруазароуп, шаҟа рнаҭо рдыруазароуп, урҭ иацхраа рыҭатәуп. Ииашаны араса аарыхреи аҭиреи реиҿкаара аус Аԥсны аекономика ашьҭыхраҿ ицхраагӡоуп ҳәа иԥхьаӡоит ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба. Ари иҿыцу культураӡам, ари шәышықәсала иаадырхуаз культуроуп. Иазгәасҭар сҭахуп, иахьатәи ҳаиқәшәара хықәкыла изызкугьы убриоуп. Аамҭа аҽаԥсахуеит, атехнологиа ҿыцқәа цәырҵит, ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы араса, амҽхак, адгьылқәа рымҽхак есышықәса ҭбаахоит, ахыԥхьаӡара рацәахоит, иазгәасҭар сҭахуп, ҳара ҳҳәынҭқарра азы, абиуџьет азы абри араса ааӡартә хырхарҭа иҷыдоу аҭыԥ шааннакыло, избанзар, хыԥхьаӡара рацәала араса ааҳрыхуеит, абри ахылаԥштәуп, абри ҳауаажәлар ирзеиҭаҳҳәарц ҳҭахуп. Адунеи аҟны зегь раасҭа арасаҭрақәа рымоуп Азиа, аҩбатәи аҭыԥ аҿы Европа, ахԥатәи Америка. Араса аҭира аус аҟны зегь раԥхьа игылоуп Ҭырқәтәыла, анаҩс Азербаиџьан. Араса аазырхуа изҭиуа аҳәынҭқаррақәа рыбжьара Аԥсны иааннакылоит афбатәи аҭыԥ. 2011 шықәса рзы ҳреспублика аҟнытә Урыстәылаҟа иганы ирҭиит 741 тонна араса. Аха есышықәса ари ахыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иагхоит. Уи зыхҟьо арасаҭрақәа ахьмаҷхаз акәӡам. Абесалом Кәарҷиа иажәақәа рыла, уи иахҟьоит арасаҭира аус ашәшьыра иҵоу аекономика ашҟа иахьиасуа. Аконференциа иалахәыз ргәаанагарақәа еибырҳәеит араса ааӡара аиӷьтәра азҵаарақәа рзы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳҭнықалақь амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара хацыркуп. Аҟазацәа ражәақәа рыла, амш ирнаҭар, 10 мш ирылагӡан дара русурақәа хдыркәшароуп Аҟәа. Еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Иахьа ихацыркын аҳҭнықалақь аҩныҵҟа ареспублика иццакы змоу амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара. Раԥхьаӡа иргылан амшцәгьақәа ирхырҟьаны иҟалаз ажрақәа каҭранла рҭырҭәаара иалагеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩаду ала. Араҟа мчыбжьык аԥхьа ажрақәа ҭрыцқьааны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыздырхиахьан. Ҳалагеит аремонтқәа, дорожный фонд ҳәа иҟоу аҟынтәи аҟәрышь ҳзынарышьҭит, Автодор, аусура ҳалагеит. Уажәы ҳа ҳхатәы ҳамаӡам, Гәдоуҭантәи ауп иахьааго, аха абри иахәҭоуп ҳәа иҟоу ауаа ажрақәа инарҭаҳауа иахьдәықәло, абарҭ рыҽеира ҳаҿуп. Ареспублика иццакы змоу амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара знапы иану аҳәынҭқарратә еилакы Аԥснымҩа ахаҭарнакцәа излаҳарҳәаз ала, иаарласны Аҟәа амҩадуқәа рҭагылазаашьа аиӷьтәразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Иахьа ҳалагеит асфальт ақәҵара. Дорожный фонд ҳәа иҳамоу рԥарала миллионки 700 нызқьи аԥара ҳарҭеит. Иҟаҵатәуп амҩақәа, Лакоба имҩа, Арӡынба имҩа, амҩа Ӡиӡариа ихьӡ зху, Ешба ихьӡ зху, Дбар, аперекресткақәа ауп убырҭгьы ҟаҵатәхо. Амш ҳанаҭар, ақәа млеирагьы мчыбжьы рыла иҟаҳҵо. Ҳзырцәажәоз амашьынаныҟәцаҩцәа ирҳәон амҩадуқәа рҿы иҟоу ажрақәа акыр ауадаҩрақәа шаԥырҵо, лассы-лассы равтомашьынақәа аԥхасҭа шроуа. Уахьыбжьалалакгьы амҩақәа ҟәаҟәаса иҟоуп, ааныҟәашьа, ну, ҳмашьынақәа ԥҽуеит, ацәагоит. Иҽеим аҭагылазаашьа ари. Уажәы абра город салсны саауеит, адуқәа, ну, ҳзеивысуам. Иҽеим аҭагылазаашьа. Амҩақәа ахьҽеиқәам рацәоуп даара, аха апроблемақәагьы рацәазар акәхап, убри азын иахьымӡозар акәхап, аха амҩақәа ҟаҵалатәуп, избанзар, уи хәыҷык зыхәмаҷу амашьына ҭаҳан акы ахьыргеи, уи аршәарҭаӡам, аха амашьына бзиақәоуп. Аҳәынҭқарратә еилакы Аԥснымҩа ахаҭарнакцәа убасгьы ирҳәеит, Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ареспублика иццакы змоуи ақыҭа мҩадуқәеи реиҭашьақәыргылара азгәаҭаны ишрымоу. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, иахьа хәашап, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп еиԥшьара мшык. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз шәсыргәырӷьоит, асабшеи амҽышеи амш бзиахоит, маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, зегь реиҳа ихадоу ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара ҽынла 10-12 градус рҟынӡа иҳаракхоит, амра шәҽацәышәыхьчала. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥсшьара мшқәа раан аԥша аласра изадахоит, секундкала аласра 3-5 метр, 7 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аиԥха уахынла 20, ҽынла ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Ԥсҳәы уахынла 18, ҽынла 23 градус, Лаҭа уахынла 22, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 21, ҽынла 27 градус, Тҟәарчал уахынла 21, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Очамчыра уахынла 25, ҽынла 30 градус, Гәылрыԥшь уахынла 22, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 22, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Пицунда уахынла 21, ҽынла 31 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 21, ҽынла 30 градус, Афон Ҿыц уахынла 23, ҽынла 31 градус рҟынӡа иҳаракхоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ҳауа ԥхара уахынла 22, ҽынла 31 градус, амшын аӡы аҟәандара 15 градус рҟынӡа. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит, агәалаҟазаара бзиа, алахҿыхреи иахьатәи ласра абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.